Ríkustu lönd heims segjast ætla að hrinda í framkvæmd meira en 10 ára gömlu loforð 100 milljarða dollara fjárframlag á ári til þeirra efnaminni svo þau geti tekist á við loftslagsvandann. Trúnaðarmenn starfsmanna Eflingar segja árásir fráfarandi stjórnenda á sig fáheyrðar og særandi. Þær hafi verið hunsaðar af stjórnendum frá því þær afhentu ályktun starfsmanna í júní. Formenn stjórnarflokkana stefna að því að kynna nýja ríkisstjórn og stjórnarsáttmála í lok næstu viku. Verkefni verða færð milli ráðuneyta og ekki útilokað að nýtt ráðuneyti verði stofnað. Íbúar í nýju vistvænu byggðinni í Gufunesi þurfa að ganga 1 km upp ólýstan malastíg til að komast í strætó, stendur til bóta, segir borgin. Bæjarstjórn Akureyrar er klofin í afstöðu sinni til banns við lausagöngu katta. Málið er afar umdeilt, sýnist hverjum. Komið sæl. Fulltrúar ríkustu landa heims á loftslagsráðstefnunni í Glasgow reyna nú að ná samkomulagi með efna gamalt loforð að veita árlega 100 milljarða dollara þróunaraðstoð í loftslagsmálum. Ungmennafulltrúi Íslands á ráðstefnunni telur efnameiri ríkin bera mikla ábyrgð á að leysa loftslagsvandann. Sjónum var beint af fjármálum á ráðstefnunni í dag. Árið 2009 lofuðu efnameiri ríki heims að láta samtals 100 milljarða dollara á ári renna til þeirra efna minni til að þau gætu brugðist við afleiðingum loftslagsbreytinga, svo sem þurki og flóðum, en líka svo þau gætu þróast á umhverfisvænan hátt. Þetta gekk ekki eftir, en viðræður eru hafnar á ný og farið þær á besta veg næst markmiðið á næsta ári. Fjármálaráðherra Breta sagði í dag að mikið hefði mætt á efnaminni ríkjum á tímum heimsfaraldurs og loftslagsbreytinga. And it's why we're going to meet the target to provide $100 billion of climate finance to developing countries. And while we know we are not yet meeting it soon enough, we will work closely with developing countries to do more and to reach the target sooner. Ungmennafulltrú Íslands á ráðstefnunni telur að efna meiri ríki heims eigi að láta meira af hendi rakna til þeirra efna minni. Já, það er bara sögulega þannig að ríkland hafa losa miklu meira heldur en þróunaríki og bera þarlegandi miklu meira ábyrgð á því að leysa vandann og eiga að hjálpa þróunaríkjum að komast yfir það að þurfa að nota kol í sinni þróun. Þannig að kol og annan mengjandi inn á svona. Þjóðarleiðtogar yfir 100 ríkja samþykktu í vikunni að hætta allri skógareyðingu fyrir árið 2030. Þá eiga milljarðar að renna úr sjóði til þeirra sem þurfa á að halda vegna afleiðinga þessa. Leiðtogi 15.000 manna þjóðar í Brasilíu og Perú, hún í kú fólksins, telur ólíklegt að fjármunirnir skili sér til frumbyggja sem búi í skóunum og hafi orði fyrir barðinu á skógareyðingu. Por mais que são grandes investimentos, como falei, bilionário, mas isso não vai resolver o problema. Não vai ajudar o nosso, não vai resolver o problema social de nossas comunidades, aonde falta água, onde está desmatando, aonde está a contaminação, não vai resolver esse tipo de problema. São apenas investimentos que dão liberdade para que as empresas continuem fazendo suas poluições. Somente isso. Trúnaðarmenn starfsmanna Eflingar segja fráfarandi formaður og framkvæmdastjóri hafi hunsað þær eftir ályktun þar sem vanlíðan starfsmanna var lýst. Fráfarandi forystumenn Eflingar hafa í gær og í dag beint spjótum sínum að starfsfólki stéttarfélagsins. Viðar Þorsteinsson talaði ofbeldismenningu í Kastljósi gærkvöldi og sagði starfsfólkið halda félaginu í gíslingu. Viðar gagnrýndi svo sérstaklega trúnaðarmenn Eflingar í viðtali við Vísi. Þeir hafi svift Sólveig og Önnu, Jónsdóttur, og aðra í forystu Eflingar Ærunni. Sjálf hefur Sólveig Anna gagnrýnt starfsmenn í nokkrum færslum á Facebook, en hún hefur, sem kunnugt er, ekki gefið kost á viðtölum. Trúnaðarmenn Eflingar, það er Ragnheiður Valgarðsdóttir og Hjördís Ólafsdóttir, sögðust ekki treysta sér í viðtal vegna orða fráfarandi stjórnenda. Þær sendu fréttastofu hins vegar yfirlýsingu, þar sem þær segjast tilneitar til að svara þeim ásökunum sem á þær hafa verið bornar. Þær hafna því að í trúnaðar yfirlýsingu þann 9. júní hafi stjórnendur verið sakaðir kjarasamningsbrot. Heldur hafi markmið einungis verið að upplýsa stjórnendur vanlíðan starfsmanna á skrifstofu Eflingar, enda sé það eitt af hlutverkum trúnaðamanna. Orðrétt segir,
Eftir að við sendum frá okkur þessa ályktun í sumar, höfum við trúnaðamenn verið algjörlega hunsaðar af fyrrum formanni og framkvæmdastjóra Eflingar. Það er fáheyrt að stjórnendur ráðist á trúnaðamenn innan eigin stéttarfélags með þeim hætti sem hér hefur átt sér stað. Þessar árásir í fjölmiðlum eru bæði særandi og vanvirðing við störf trúnaðamanna. Vonast trúnaðamennirnir til að framkoma þeirra Viðars og Sólveigar Önnu verði ekki til þess að draga úr trúverðuleika verkalýðsbaráttunnar. Miðstjórn ASÍ kom saman í dag og þar voru málefni Eflingar rædd almennt. Afsögn Sólveigar Önnu úr miðstjórn og öðrum trúnaðarstörfum fyrir sambandið var staðfest og henni þökkuð góð störf í þágu verkalýðsbaráttunnar. Ný ríkisstjórn og nýr stjórnarsáttmáli verða kynnt í lok næstu viku gangi markmið formanna stjórnarflokkanna eftir. Samkomulag hefur náðst stór mál eins og grænar fjárfestingar og rammaáætlun. Verkefni verða flutt á milli ráðuneyta og ekki er útilokað nýtt ráðuneyti verði stofnað. Tæpar 6 vikur eru frá alþingiskosningum þar sem ríkisstjórnin hélt velli. Síðan þá hafa formenn stjórnarflokkanna rætt myndun nýrrar ríkisstjórnar. Lítið sem ekkert hefur verið gefið upp annað en að viðræðum miði vel áfram. Nú virðist hins vegar sjá til lands og skriður vera komin á viðræðurnar. Við gætum verið klár, sýnist mér, svona, okkur gengur vel næstu daga í byrju næstu viku eða í næstu viku. Með því að kynna þá nýja ríkisstjórn og nýjan stjórnarsáttmála. Já, með það markmið. Sigurður Ingi segir formennina nú vera hnýta lausa enda í stórum málaflokkum eins og ramma áætlun orkuöflun, græna orku og grænar fjárfestingar. Skipting verkefna og ráðuneyta milli stjórnarflokkana verða hins vegar ekki rætt fyrir en á loka metrum viðræðana, segir Sigurður Ingi, en það er þó yfirleitt sá þáttur sem mest eftirvænting ríkir um. Sérðu fyrir þér að verkefni verði í auknumælum færð á milli ráðuneyta og jafnvel nýtt ráðuneyti stofnað? Við höfum síðan fyrir okkur að nýjar áskoranir kalli á einhverjar breytingar á stjórnkerfinu, allir flokkarnir töluðu fyrir kosningar það í einhverju mæli og við frásum til dæmis talsvert og það sé einfallega gert til þess að ná betur fram þeim málefnum sem að við munum leggja áherslu á. Þannig að já, það kemur vel til greina. Ný ríkisstjórn og nýr stjórnarsáttmáli verða kynnt þingflokkum stjórnarflokkana og flokksráðum áður en blásið til blaðamannafundar þar sem þau verða gerð opinber. Fjárlega frumvarp næsta árs verður lagt fram þegar alþingi verður sett en reikna má með að vinna við það sé nú þegar langt komin. Og meira úr pólitíkinni því miðflokkurinn mælist með 4,3% af fylgi og næði ekki manni inn á þing. Þetta kemur fram í nýjum þjóðarpúlsi Gallups. Lítillega dregur úr stuðningi við stjórnarflokkana. Sjálfstæðisflokkurinn mælist sem fyrr með mest fylgi eða 22,8% sem er minna en flokkurinn fekk í nýafstöðnum alþingiskosningum. Fylgi Framsóknarflokksins stendur nánast í stað og Vinstri græn mælast með 13,4%, tæpu prósentustigi meira enn í kosningum. Píratar bæta við sig rúmum 2% frá kosningum en minni breytingar eru á fylgi samfylkingarinnar og viðreisnar. Flokkur fólksins mælist með 7,9% en fekk 8,9% kosningunum. Hvorki sósialistar né miðflokkurinn næðu mönnum inn á þing, sósialistar mælast með 4,6% og miðflokkurinn 4,3%. Stjórnarflokkarnir þrír eru samtals með 53% stuðning en voru með rúm 54% í kosningunum. Nánar má lesa þessa könnun á rúf.is. Það getur verið snúið og seinlegt að stunda bíllausan lífstíl í nýju vistvænu hverfi í Gufunesi. 1 kílómetri hálfgerðar ófærir er á næstu stoppistöð strætó. Í vistvænu byggðinu með litlu íbúðunum í Gufunesi eiga vera sjálfbærar samgöngur. Eða svoleiðis var byggðin kynnt af vistfélaginu Þorpinu sem byggir húsin. En hvernig eru samgöngunar í dag þegar búið er að flytja inn í allar 45 íbúðunar í fyrsta fjölbýlishúsinu? Bara mjög slæmar sko. Eins og þau kannski tóku eftir þegar þau kerðu inn þá búið að malbygga eina akrein en ekki hina hittir bara malavegur og það engin göngustígar eða neitt slíkt sko. Tinna á ekki bíl. Ég satt þar að labba hérna upp slóða upp Skúltúragarðinn og hérna upp í Spöng til að taka strætó og svo þegar Já, það er náttúrulega ólýst allt og þannig að þeir eru leiðinni heim á kvöldin þá bara kveikja á vasaljósi. Hún ber matvöru í bakpoka heim til sín og ekki getur hún flokka sorp því enn vantar flokkunartunnur. En nágrannar taka hennar rusl með þegar þeir keyra í endurvinnslustöð. Það væri ekki mögulegt að vera hérna með börn án þess að vera með bíl sko. Það er engin leið til dæmis, þú veist, það er engin leið að keyra hérna barnavagna eða neitt slíkt sko. Reykjavíkurborg er búin að hanna göngustíg og stefnt er að því að byrja á honum í síðasta lagi næsta vor.
Ekki verður hægt að klára frágang borgarlandsins við húsin fyrir en stór vinnutæki er á braut og byggðin verður tengd almenningssamgöngum. Borgin er að skoða í samvinnu við Strætó að biðstu Strætó verða á strandvegi við enda göngustígsins og svo er hugmyndin að hægt verða að panta strætóleigubíla upp að dyrum. Börn eru í langmestri hættu af þeim tugum þúsunda íbúa Madagaskar sem nú búa við hungursneyð. Loftslagsbreytingar eru taldar ástæða verstu þurrka í landinu í ein 40 ár. Blóm af kaktusu er það eina sem Masi Celestinia hefur til að bjóða fjölskyldu sinni að borða. Hann er aldrei í dóti hann. Ná vahuaka maruati hann er í dóti hann. Sætti að dýma þá tísir hann núra. Mísi zúlukang umbeða bitinni, falani tísi. Na varantang. Ie to ti bai bu ai. Lete na tisira venanga ngemi tiri na na kirai hui zai. Na reo mandalu hui zai. Mita la kesa fa hei. Karakai. Rivu tse mena beya vau. Þau hafi ekki eins og ný tíma til að bíða eftir að blómin á kaktusunum verði full þroskuð. Áttamánaða barnabarn Masi lést þegar að óþroskaður meltingavegu þess náði ekki að melta kaktusblómin. Fjölskylda Masi er í hópi þeirra 30.000 Madagaska sem búa við hungursneyð. Auk þess eru 1,3 milljónir íbúana í matarneyð. Þar eru börn í langmestri hættu. The most intense drought in 40 years has hit this specific region in 2021. The elderly people whom we assist in the south, they keep telling us that this is the most severe phenomenon, the kere, they call it, the drought since 1981. Ástandið á Madagaskar er meðal þess sem rætt er á loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna. Það ríkir hvorki stríð né átök á Madagaskar. Loftslagsbreytingum er fyrst og fremst að kenna að þurrkar og uppskerubrestur skerða lífsgæði svo margra íbúa þessara fjórðu stærstu eyjar heims. Þar geysa nú einir verstu þurrkar í allavega 40 ár. Í landi þar sem kolefnisútblástur er sama sem engin. You might debate what's causing the climate change. You can debate that all day long. I'll leave that to the experts. But what we see on the ground is great clarity that the climate is impacting developing nations in extraordinary ways. To me, Madagascar is a wake-up call to the rest of the world of what is to be expected in the future from other nations. Tveir tónleikagestir létust á tónleikum í uppsölum í Svíþjóð í gær. Maður á nýræðis aldrei féll fram af sjöundu hæð inni í tónleikahöllinni í Uppsölum og lenti á gestum sem stóðu á hæð fyrir neðan. Kona úr þeirra hópi lést ásamt manninu sem féll til jarðar. Slysi varð skömmu fyrir tónleikana sem áttu að vera helgaði tónlist sænsku hljómsveitarinnar ABBA. 1000 manns voru á staðinum þegar slysi varð. Og við skulum gå på konserten Thank you for the music. Og við satt inn og åt en smörgås här. Inne och sen så fick vi höra någon som bara skrek. Och då tänkte vi att kan vara någon som kanske har fastnat i trappan. Men så skrek det igen, men sen var det tyst och sen så småningom så kom de ut med flera stycken skärmar för att liksom lägga runt omkring det som hade hänt. Och sen blev vi ombedda, alla blev ombedda att föreställningen var inställd. Meiri hluti bæjarstjórnar Akureyrar samþykkti í gær að banna lausagöngu katta í bænum og þetta er að segja að skiptar skoðanir séu á banninu meðal íbúa. Umhverfis- og mannvirkjaráð Akureyrar samþykkti árið 2019 að endurskoða reglur kattahald með það að markmiði að takmarka lausagöngu. Algert bann var svo samþykkt í bæjarstjórn í gær frá með 1. janúar 2025. Fjórir bæjarfulltrúar kusu gegn banninu en sjö kusu með því. Þar á meðal Andri Teitsson bæjarfulltrúi sem er formaður umhverfis- og mannvirkjaráðs. Mín persónulega skoðun allavega er að það sé komin tími til að stemma stigu við lausagöngu katta því að þeir það vinna mikinn skaða á fuglalífi á varptímanum og svo eru þeir til ama með að fara í garða og gera þarfir sínar og fara inn í hús hjá ókunnugu fólki og svo framvegis. Finnurðu til með köttum sem þurfa núna að fara inn og geti ekki spranga hérna bæinn? Nei, ekki frekar en bara með hundum sem að megi ekki hlaupa frjálsir bæinn. Málið hefur skapað miklar umræður á samfélagsmiðlum í dag og sitt sýnist hverjum. Ég er bara sáttu við það. Hvers vegna? Bara, þetta er skriðandi inn í glugga hjá fólki og gera þarfi sína inn í húsum og allavega. Ég vil ekki allast upp í samfélagi þar sem að börnum mín fá ekki að
hitta ketti bara út á götu sko. Bara þetta er ógeðslegt fíkindi drullandi um alla lóðir og pissandi og vondlykta þessu og drepa fuglana og hvað viltu? Og maðurinn er húsdýr á kettinu. Þannig að ég held að það verði engu tjón góða það verði alls ekki hægt að tjónka neitt við kettina sko. Nú hafa einhverju bent á að þeir eigi útiketti og vilja að þeir fái að klára sitt líf sem útikettir. Hvað finnst þér það? Já, mér finnst sko að ef við lítum svo á að kettir séu gerendur gagnvart fuglum til dæmis að þá finnst mér bara æskilegt að þeir láti af þeirri hegðun sinni sem fyrst. Þótt tónlistarhátíðin Iceland Airwaves hafi verið blásin af annað árið í röð, þá efna aðstandendur hátíðarna til tónlistarveislu helgina. Uppbytun fyrir hana verður í Iðnó í kvöld og þar Magnús Geir Eyjólfsson fréttamaður. Já, hér verið að græja og gera því hér alltaf Skoffín, Cyber, Rakel og Mikael Máni að tróðu upp. En þessi tónlingar eru hluti að einhverju miklu starra og miklu meira og hann ætlar að segja okkur frá því hann Íslefur á sinnum. Íslefur, hvað stendur til? Það er einstaks tónlistarhátíð á laugardaginn, fjórir staðir í Miðbúr Reykjavíkur og 16 íslenskar hljómsveitir. Þessu verið streymt út allan heim? Já, verið streymt út allan heim, það gafst vel í fyrra og við endurtöku það, en nú líka seldi miðar á staðinn, þannig að þetta hybrid, þetta blandað. Það sakna margir efeins, en það einstök hátíð. Samkomið takkmarkir eru myndu leið okkar að halda, kom það aldrei greina? Við vonuðumst til að geta haldið erfis og vorum að fara að gera það þangað til 2 mánuðum fyrir hátíð þegar reglurnar sýndu að það var ómögulegt og við getum ekki treyst á að það lægist, það eru mikla skuldbindingar og ekki aftur snúið þegar það eru mörg þúsund miða, það verum allan heim á 130 bönd og 60 bönd á leiðinni til landsins og við þurfum bara að taka ákvörðun. Er faraldurinn einhver að stríða ykkur fyrir laugardaginn? Hann hefur ekki áhrif á þessa staði og þennan viðburð. Það er ekki hömlur sem trufla þetta neitt, þannig að þetta er bara full on á laugardaginn á þessum 4 stöðum. Og allir listamenn til í slaginn? Allir listamenn til í slaginn, einn heldustu lestinni reyndar, svolítið leðilegt út af COVID, en við erum búin að replacea hana og mjög flotta sko. Það er bara svo það er, gangi ekki vel með þetta Ísleifur. Tónleikarnir hefst klukkan 9 og þeim er streymt beint í gegnum Nova appið. En við segjum þetta gott hérna úr Iðnó. Takk fyrir þetta Magnús Geir Eyjólfsson í Iðnó við Reykjavíkurtjörn. Við snúum okkur öðru. Ísland hefur reynst frábær staður fyrir heimsmeistaramótið í tölvuleiknum League of Legends, segir blaðafulltrúi mótsins. Keppendur og starfsfólk á mótinu hefur keypt 20.000 gistinætur hér á landi. Heimsmeistaramótið í tölvuleiknum League of Legends er haldið árlega og í ár varð Ísland fyrir valinu. Keppt í Laugardalshöll en í dag sátu mótshaldrar fyrir svörum í bláa lóninu. Loka orustan í mótinu verður á laugardag. It will be seen by probably more than 40 million people around the world at its peak, potentially hit as many as 100 million. So it's very popular sport across the globe from China to Korea where the two champion teams are playing. To around the world. Ísland var þó ekki fyrsti valkostur. 2 months ago we were scheduled to play across 5 cities in China. So Iceland was our rescue country. We had to pivot out of China because of the COVID restrictions. The country's been fabulous. It's a great place for sporting events and esports events for sure. Do you think there will be more events here in Iceland? Oh, I can't promise that, but it's interesting within our team we've been talking about how Iceland has become our home. Á annað 100 lið skráðu sig til þáttöku á mótinu og eru keppendur rúmlega 800. Íslandsstofa telur að hópurinn hafi þurft 20.000 gistinætur. 20 íslensk fyrirtæki hið minnsta starfa við mótið. Fyrirtækið Riot Games sem á leikinn League of Legends heldur mótið. Fyrirtækið hefur leigt rými á hótelum og laugardagshöll. Þá hefur það keypt eða leigt búnað og tækniþjónustu, veitingar, skoðunarferðir landið og allskyns þjónustu. Do you think Iceland will be an inspiration for the graphics of the game, Landscape Zero? Oh, absolutely. We've incorporated the graphics of Iceland very much into the branding and the look of Worlds. Já, að öðru. Í Kastljósi í kvöld þá verður rætt við Sigríði Þorgeirsdóttur prófessor í heimspeki MeToo, slaufunarmenningu og íslenska samræðu hefð í tilefna viðbrögðum við þætti Kveiks í gærkvöld þar sem rætt var við Þóri Sæmundsson. Það er verið að takast á við eitthvað mjög djúprætt í menningunni. Þetta nær alveg frá Dominik Strauss-Kahn sem var yfir hérna alltaf á gjaldeyrissjóðnum og Weinstein og svo niður í einhvern lítinn leikar á Íslandi og þannig að þetta er eitthvað sem gegnsýrir menninguna. Og þetta er eitthvað sem við erum bara að takast á við núna og það er sársaukafullt.
og hérna og við ættum að hafa burði til að standast það svo lengi sem við einhvern veginn hlustum hvert á annað. Og þá það veðrið. Það verður suðvestan 8 til 15 metrar á sekundu og víða skúrir eða slituél en þurft austanvert landið. Það dregur úr vindi síðdegis á morgun og snýst í norðlæga 8 við norðurströndina með stöku éljum. Hiti frá frostmarki upp í 7 stig. En það Sigurður Jónsson veðurfræðingur, hann fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Karlalandsliði körfubolta fær ekki að leika heimaleik sinn gegn Rússlandi í undankeppni HM nú í nóvember hér á landi. Þar sem FIFA vill ekki veita frekari undanþáur vegna keppnishalla hér á Íslandi. Þeir eru ekki til að koma undanþáun undanþáu. Haukur Þrastarson landsleiksmaður í handbolta óðum að ná fyrri styrk eftir krossbandaslit fyrir rúmu ári. Hann segir meiðslatímann hafa tekið á. Maður svona farinn að vera óþolinmóður á köflum sko. Og Anton Sveinn McKee varð 16. í 100 metra bringusundi á EM í 2500 laug í Rússlandi í dag. Hann var talsvert frá sinni besta. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Ríkustu lönd heims segist ætla hrinda í framkvæmt meira en 10 ára gömlu loforði 100 milljarða dollara fjárframlag á ári til þeirra efnaminni svo þau geti tekist á við loftslagsvandann. Trúnaðamenn starfsmanna Eflingar segja árásir fráfarandi stjórnandi á sig, fáheyrðar og særandi. Þær hafi verið hunsaðar af stjórnendum frá því þær afhentu ályktun starfsmanna í júní. Formenn stjórnarflokkana stefna að því að kynna nýja ríkisstjórn og stjórnarsáttmála í lok næstu viku. Verkefni verða færð milli ráðuneyta og ekki útilokað að nýtt ráðuneyti verði stofnað. Íbúar í nýju vistvænu byggðinni í Gufunesi þurfa að ganga 1 km upp ólýstan malarstíg til að komast í strætó. Það stendur til bóta, segir borgin. Bæjarstjórn Akureyrar klofin í afstöðu sinni til banns við lausagöngu katta. Málið afar umdeilt í bænum og sitt sýnist hverjum. Já, þessum fréttatíma honum að ljúka og það komið að íþróttum og veðri og svo Kastljósi og menningum. Það næst fréttir í útvarpinu klukkan 10 kvöld og Valgeir Örn Ragnarsson segir fréttir í sjónvarpinu og slæginu klukkan 10 kvöld. Nýjustu fréttir má eins og alltaf finna inn á vefnum okkar ro.is en við ætlum að segja þetta gott að sinni verið sæl.